Athiani FM. Ũla ũnaĩ MCA wa Mbitini kũya kaunti ya Makueni, Dickson Mutaiti, nĩwatũla mũtĩ mangavana ma Ũkambanĩ kumanwa na kĩla waweta ta masukumĩĩe maũndũ makonanĩtye na livoti ya BBI vandũ va kwamba ũthĩnĩkĩa mathĩna ala me Ũkambanĩ. Mutaiti nĩwaweta kwa yu kwĩna mathĩna mangĩ, ũkosekanu wa ngetha, wa soko wa maembe na ngetha ĩngĩ, o vamwe na kwĩthwa kwĩna ũthũku wa malelũ ala mananangiwe nĩ mbua mbĩtu. Mathĩna ala waweta nĩmo maĩlĩte kũnewa ĩvuso ya mbee nĩ mangavana ma silikalĩ sya itatũ sya kaunti sya Ũkambanĩ. Sombuva ena maũvoo asu kwa ũliku. Aineena na itho ya maũvoo kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, Mutaiti aweta kana kwa oyu ĩlembeta yĩĩ ya Ũkamba ĩna mathĩna maingĩ ala manookanisye na mbua ĩla ĩnathelile, ta kwanangĩka kwa malelũ na kũtwawa kwa masilanga, mathĩna ala magavana ma ĩlembeta yĩĩ maĩlĩte kwamba kũmathĩnĩkĩa. Andũ moka matũtavĩtye ũvoo wa BBI, nao valava itĩvo. Wasisya tũao tũla tw'onthe tũnaakiwe, tw'onthe nĩtũnatĩlĩkangile, na tũnakita o tĩlĩka tyaĩ nĩ kũtwawa. Nĩ kwonany'a tũnaakiwe na nzĩa ĩte nzeo. Yu ta kũkathi kwa Mbĩta vaa, wĩkĩla kwa Mbĩta ũthi Sultan. Kĩao kĩu kya kwa Mbĩta kĩnatĩlĩkile kyesĩle loli o yĩmwe, o na yĩnakuĩte syĩndũ mbingĩ. Kyũmbũnĩ nakyo nĩkĩtwaiwe, na nzĩa ĩsu nĩyo yĩũkua, yĩkwĩthĩa ĩtĩsĩlĩka mũno. Ũu nĩtwakũlya ngavana Kibwana, maminista ala matethũkũma avute, na matamba kwĩkana na BBI mambo seũvĩkya andũ valavala. Na maisisya pei wa maembe, na syĩndũ sya BBI ikoka baadaye. O na vamwe na ũu aineena na aandĩki ma maũvoo kavindanĩ kala ũkũthokasya ene nthĩ katĩ ka ũmbano wa ũmũnthĩ wa magavana aa, ũla ũvanĩĩwe kũtwaĩĩw'a kĩwanzanĩ kya Ũnoa mũsyĩnĩ wa Wote, ngavana wa Makueni Profesa Kivutha Kibwana nĩwaĩtetea ĩtambya yĩĩ yoo, aiweta kana kĩeleelo kĩnene kyoo nĩ kũmasomethya ene nthĩ ũndũ wa ripoti ĩĩ ya BBI. Vai siasa syĩvo, ateo mũndũ okĩte vuvu akaete siasa sya mbesa nyanya. Kĩĩ ti kĩndũ kya siasa. Twenda andũ mamanye BBI nĩ kyaũ. Nĩ kana matasya nĩ nzeo, wĩthwe nĩ measya nĩ nzeo mesĩ. Wethwa measya nĩ nthũku, masya nĩ nthũku mesĩ. Wethwa nĩmekwenda syĩndũ imwe syongelwe syolwe, wĩthwa nĩ mesĩ. Na ĩla ĩngĩ 2010, nĩtwatatie ithyĩ kũsomethya katiba ka 2010 nesa. Na kwoou kĩla ndonya kwasya ta gavana, ti ũseo andũ ũkesa kwĩthĩa ĩmwe no mekwenda ũvũthya ala angĩ. Ripoti ĩĩ ya nzama ya BBI yĩthĩĩtwe yũkĩlĩtye ĩvyũvĩ yingĩ ya kĩsiasa vaa Kenya, kũu amwe ma ateti mayoneka kwenda kũmĩtũmĩa kwĩyosea nguma sya kĩsiasa kavindanĩ kaa twelekela ũnyuvaninĩ wa mwaka wa 2022. Ndĩripoti ĩthe ya Athiani kuma kauntinĩ ya Makueni, nĩ nye So Wambũva. Athiani FM.